Sampainya Datuk Bayat. Sabang Kaima. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inya wali nagari selaku alam nan barajo bari muridlah semuanya ambo kamalukan buat persembahan. Inya Datuk Ketua Kerapatan Adik Nagari Kanagarian Mage beserta dengan jajaran bari muridlah semuanya ambo kamalukan buat persembahan. Nuna mama nam tujuh suku nan batujuk sabana cewang kalangi nan bawe sabana pangkuah kabumi dianjung tinggi dan bagadang sandi andiko dalam kampung tampuk jo tangkai dalam nagari ambak sanisa kayu gadang di tengah kutub bawe bali bagomatan badahan cupak jo gantang baran tiang bariun jo balabi rimbun bungu jadek babuah katu di nan bani bari muridlah maaf ambo kamalukan buah pasamban ninya mama nan bapa larasan bari muridlah maafnya ambo kamalukan buah pasamban tuanku alim ulama cedia pandai suluh pendang dalam nagari palito nandak kapadam camin nandak kakabul bari muridlah maaf ambo kamalukan buah pasambahan bundu kandung amban purulim papih rumah nang datang sumarak dalam kampung hiasan dalam nagari tampek banyek banaza undung-undung ke Madinah payung panji ke sungguh bari muridlah Jumat ambo kemalukan buah persambahan saraton dan mudu-mudu nan capek kaki ringan tangan kok ketek ndak disabit namo gadang ndak disabit gala bari muridlah Jumat ambo kemalukan buah persambahan Bapak Samban mau kembalikan kenya Datuk Muncak. Japui ya. Main. Artinya nangka menjadi buah pasamban inyak Datuk Muncak kambu. Di titik kalang nak rangkoto gadang bari bau kia batampuk manggi. Joko yang membilang dari aso mengajinya dari ali. Ayolah aso yang kata bilang. Tak kalau masuknya dahulu sama sobat sudah matahari bagelanggang matoram banyak. Kok jauh boleh ditunjui, hampir boleh dikanai. Satan tangan beliau inyak Datuk nan kodo rajo tumbuhnya di persekutuan Melayu inyak mamak dalam nagari. Ba masanya dahulu yang ndak do bukit nan tinggi, ndak tu lurah nan dalam, ndak do kerajaan nan barik. Sakala muka suik selesai dama pun pecah. Tapi ba adi nan kini konyek mencari kepada roman memandang pada rupa de umur lah bertambah lanjut mata lah beransur kabur pandangan ala berkurang tanya di hati tak kena di dalam pikiran anak raja asa barasa anak putih ganti baganti biasa gadang baliga jadi apa kisah satan tangan beliau ingat Datuk Nahkodo Raja lah jatuh dari tangkai alah lari dari tampuk alah gugur dari mulut beliau birik tabang kasamak tabang malinteh kehilaman pusako dari minyak bakisa ke mamak dari mamak bakisa ke kemanakan di pihak kanakan bayu yu jo adipati tidur jo kaku masuk ke dalam barisan itu langkuk sagalonan bandung sana rapi di rumah gedang dan berkonjok mencari pijaknya tapi umpama lenggang nak saayun maka dapatlah kebudatan katu tak kurang bari bakunci tak poik bari balantak ala bapakai menurut adik ku berjalan dengan dinan lurus jenah menyimpang maju kelaju di kayu tumbuh tua desa katu ala batiu lagi nan tak kambang ayolah lagi nan tak kambang nan batiru adik nan satimpang nagari nan sapayong sapatagak masuk ke dalam cepak adik kenaikan puluh aku tak bagi 3 perkara sawaktu membangkit batang tarandam 2 mati batu kek putih 3 hidup bakal indahan ba'a di harinan seharinan ko nan hidup bakal indahan batang tarantang nan kabatiti cepat tatagak nan kabisi limbaku terletak nan kadituang adek badini nan kadipakai adeknya basan di sarak basan di kitabullah lazim kata sarak kawi kata adek bana kata minyak mamak nan 7 suku supaya nak bana kata minyak mamak nan 7 suku
minta dia patidukan kabayo ng basa mo. Kanda itu ba na buah pasamay niya ng katanga? Soalnya betul je. Mayonya. Yo nya betul je. Sa panjang buah pasamay niya datuk muncak ng katang ng tatuju kambo ng tadeba ng korapik lay dalam adik berpakai dalam cepat besi. Tapi sungguh tumba itunya. Bak santono orang batanun di anik sutu di banang di anik sampai hujung suri dia turak nak selesai. Nak semua ni katakan dulu kata sepatah-sepatah nantinya. Sampai ni betul je. Sakit dironya. Sepanjang bersama namun yang terantara kepadanya dari dalam adat yang berpakai atau dicupak yang berisi. Tapi semantang pun itu narajo kata mau pakai yang bana kata bayu. Kayu baik itu kan kata ambo yang datang menyapu buah bari nanti menjak sekatiko kan itu banalnya. Sebenarnya. Sebelum kata terantara padanya dia balik bakisa akan ringan jawab bakisa akan ambil lah kata yang berpakai spek sabar ambonya. Kamu mau pakai ini bahasa banyak. Bersabar mau nantinya